Chukka muchung manino je Tipra bai IPFT thansa khlaiwi Tripura hasteo samung khlaikha hwnkhe tabuk Tipraland, tabuk Greater Tipraland chwng manani kwlai wngkhamu takhuk tei bukhuk song. Phiya 19 tarikni je kwthalaimani Rajbari o Maharaja bai IPFT ni leaders rok aphuru Tripura gwnangwino jotono kha kochom baikha tei tongthok laikha, baji sok laikha. Phiya chwng paithago tamo nukha, abo norok bebakno sai mano, abono ang tini o jaga tei sanani thangglak. Karon chwng nugo lai thangnai itihaso kunu rajnitik bodol, kaisa rajnitik bodol yakarwi tei kaisa rajniti o hapkha hwnkhe o je khlai bumani rajnitik bodol abo hamya. Abo a jagani leaders rok hamya. Omo hai kheno chwng majra berlai kok salaimang salaimang chwng tini chwng jora tei 2021 bisio sokphaikha. Ang koinani muchungo chini bubagra bo jotono no koyo. Keboni birudde kok se ta sajidi. Chini Tiprasa bai Tiprasa chwng jotono thansa, chwng keboni birudde kunu kok kwrwikha. Chwng jotono no koinai chini bubagrani naharmungo bubagra bai baksa yapri senani bagwi sara Tripurani jotto Tiprasa rok, bises khlaiwi ano Facebook o, WhatsApp o kwbangma borok no chajago. Hamjago hwnwi swinai rok tongo. Ang borokno jotono no koinai, tini ang bubagra bai yapri sabaikha, norok bo jotono bubagra bai yapri sabaidi hwnwi ang tini o pandani bisingtwi jotono no koinai muchungo takhuk tei bukhuk song. Bwswkango chini kwbangma samung tongnai, omo hai dophani bagwi samung khlaite khlaite chini dophano buphuru phiyok mannai, omono chwng nogo achuk twtwi bokhorok thanda bai chwng ma babainai takhuk tei bukhuk song. Sabo dophano hamjagwi man, je borok, je jati, je munuisu sacrifice khlai mano, o borok rokno dophani bagwi samung khlai mano tabuk tei bukhuk song. Kintu chwng tabuk chwng jora tei bubagra jebhabe sacrifice khlai samung khlaikha, tei kunu netano chwng aswk sacrifice khlaimani nukya tabuk tei bukhuk song. ADC chongmani ni yagulo CEM wngnai, CEM wng sinai hinwi kok rijak tongmani, kintu bo dophano thansa se nai nango, dophani thansa khlaimaya hwnkhe CEM wngwi kunu lab kwrwi hinwi chini bubagra tini CEM post na haya. Khlai je mano tini borok kaisa cabinet post no yakarwi haino MDC wngwi tongnani bono muchung, othocho bui jotono muchungjago bono CEM khlainani, kintu bo tini udaharon phunugwi rikha, omo hai modern jugo omo kaisa sacrifice. Aboni bagwi chwng Simna division ni joto IPFT khlainai rok uansukha, ang sakha, bubagra waisa logi rilai sinai, paithak chini choba, o choba twino chini Tiprasa rok mwthangjak si tong hinwi ang jotono koimani bagwi tini chini logi oro phaijak. Ang ani bason logri glak chini bubagra joto message rinai. Ang omo simi kisa koinai, tini chini bo khorok bwswk leaders ni under o bwswk family phaikha, chini main leaders no chwng norokno kisa sini rinani nango. A list ang koinai chini division secretary no tubnani bagwi. Borokno ang je je chini leaders ni bumung saono borokno koinai yang kisa line phai bachanani bagwi. Borok gwnang Prabhat Debbarma, chini Simna division ni vice president, borok gwnang Amit Debbarma, Simna division ni secretary, Bikash Debbarma, assistant secretary, Birendra Debbarma, assistant secretary, ex chairman, Monendra Debbarma, MCC, Bijoy Debbarma, MCC, MCC mane IPFT o member of Central Committee no, MCC mane. Bijoy Debbarma, Nikhil Debbarma, organizing secretary, Sachindra Debbarma, division member, Nilu Debbarma, MCC, Ranabir Debbarma, organizing secretary, Abhiram Debbarma, Dagia Regional Secretary, Sachindra Debbarma, Hachingawar President, Shamal Debbarma, Hejamara Regional Secretary, Monilal Debbarma, Tokukari Regional Secretary, Priyo Debbarma, Youth, Binoy Debbarma, Youth ni President, Tapos Debbarma, Atisani Secretary, Obi Debbarma, Cashier, Atisani, Hamkrai Debbarma, Atisani Assistant Secretary, Soilendra Debbarma, tei khoroksa tongo, abo norokno taisingo kaham khe sini rijak, Soilendra Debbarma, ST cell Congress ni candidate, chini Bhujong Nagar, Bakhi Nagar ni candidate tongmani, bo bo tini chwng ang bai baksa phaiwi o jaga join ni phaikha. Abono karigo chini Mandai Division, party IPFT Mandai Division ni President borom gwnang Suresh Debbarma, bobo chwng bai tini phai sokphaijak. Bono karwi chini Koromsora party IPFT division ni secretary, bobo chwng bai phai sokphaijak, bono bo koinai, o jaga phai manjaknani bagwi. Christian Debbarma, bo Koromsora, Raigaon Monul, chini party IPFT division secretary, bini joto leader samungni bo salsa bini aro program khlainai, haiphano bo tini ang bai baksa tini o jaga phai manjak phaikha. Ang koinai chini bubagra tei chini leader songno borokno lamsoknani bagwi. Ukologo flag, flag, buphang, buphang tola. Koromsorani teibo tongo Rajesh Debbarma tei Sudhir Debbarma, borokno bo koinai phainani bagwi. Tei Mandai division ni bo, Jampui division. Jampui division. Organizing Secretary, Simna Division, Dhirendra Debbarma, bono bo koinai, phai manjaknani bagwi. All leaders ni leadership ni bisingtwi no tini Tipra Motha o join khlaikha. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha je songnami tabuk phainai chwngno chwng lamsogo. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha je phainai rok borokno chwng lamsogo. Tipra Motha je phainai.